väga, väga eripalgelised meeskonnad selles plaanis. Vaatame siis, kas täna jäävad peale kogemused või jääb peale noorus. Tänane vilemees Tanel Üpros vilistab selle kohtumise alanuks. Rein Väin, Andres Kalvik joone peal ning Deniss Petrov neljas kohtunik. Nüüd United teisel äärel. Ja stopp ja hästi liini taha. Sulu seisu ei ole selles olukorras. Värava ette pall ja posti lööb sellest olukorrast Saarma. Põhimõtteliselt tühi värav oli ees. No okei, okay, Kassantšuk oli seal olemas, aga... Ja nüüd palju vahetus tehtud. Kui siit läheb hästi rünnakule Nõmme United ja siin on 1-0 lõpuks olemas. Tagumisest postist Raimond Eino. Paneb jala vastu ja mis Saarmal jäi esimesel poolel tegemata, selle teeb Raimond Eino nüüd ära ning 72. Minutil Nõmme United seda kohtumist 1-0 juhtima. Ja siis oleks elu natukene kindlam, kui on see soov. Eino, keskel on veel mehi, ei lähe see pall kohale. Eino, kas saab uuesti anda? Ei, mängib tagasi randele ja teises postis on mehi küll ja kas see pall jõuab sinna ka lõpuks? Ei jõua. Nüüd siiski siit tuleb koppeli löök ja tuleb 2-0 ja mõne minutiga Nõmme United kas otsustab selle mängu ära. Kevin Koppel 2-0 75. Minutil ja tükk aega seal taga postis ka mehi ootas mitu tükki. Koppel üks neist vajutas lõpuks ära ja sellised asjad, mida siin jah, korduvalt on teinud sellel soft, need nagu head ei ole. Siin on nüüd randel võimalus ja jääb veel konksutama seal. Ära ei löö, Eino. Ja Eino saab siit palli endale ja Eino lööb 3-0 ja siit tuleb Saul Maardule. Nõmme United 78. Raimond Eino teine, Nõmme Unitedi kolmas. Ja nüüd see Unitedi vanker veereb juba päris mõnusalt. Päris mõnusalt veereb, midagi pole öelda. No vaate, et unelmate debüüt tõesti ei ikka selles olukorras. Sellist ees olukorda tees. Ega päris tühja koha pealt ei võeta. Ja nüüd siin suluseisu ei ole, sellepärast, et mees startis oma poole pealt ja siit on võimalus randel minna ja lüüa neljaski veel. Rande läheb ja Rande lööb 4-0. 4-0 lüüakse ja Maardul on ilmselt selline tunne, et nagu ei oleks liigat vahetanudki talvel. Randin Rande 4-0. Meie kodu ja meie koht võis see seistud umbes tähendada. Ja noh, Leoke, kes vahetusest on väljakule tulnud seal ka. Liini taga jälle loonib seda söötu, saab seda nüüd ka suluseisu. Ei ole ja Leoke lööb 5-0. 5-0 Nõmme Unitedile. Eesti U17 koondislane Henri Leoke. 5-0, noh, need sellised skoorid olid eelmisel hooajal Maardul. Mitte praegu. Viimaseks võimalik kukkuda, aga see 0-5, jah, on päris kole. Üks üleminut sümboolselt juurde. Ja Nõmme United võidab selle kohtumise 5-0. Ütleme ühe korra veel.